Munene wa borisi niwe Inspector General Japhet Koome nakinyite nteere cia Mutuati, Amwathi, Igembe North, ni kuria ntukonine nthiru antu mana materwe uturoni nyuma ya kubithukirwa ni maitha. IG Koome akinyite Mutuati ni nyuma ya Rais Ruto kuruta mwerekera uyu akiaria kiri mambura ma arimi ma iria Jumamosi nthiru. Koome akinyite kiri mucemanio uyu nikenda kumenya ni mbio gikuria gikingi nontu bwagagia wongerekete mono nteere ino. Nyuma ya mbithukiro kumira wardini ya Mwathi gicione mbunge kia Igembe North, na maitha ba ng'ombe utiira bauraite antu bana na witana ng'ombe nkuruki ya 300, riu mubunge wa Igembe North Julius Taitumu nacoete ntaira ya kurwa na wagagia nteere iji, na ara ntuku ya narua akinyite na munene wa borisi ya nthiguru ni Inspector Japhet Koome nteere cia Mutuati na Bulu, na utiira akiuga kituo kia borisi kia Bulu gikethirwa kiikirwa mathaga yonthe ya kurwa na wagagia. Kabla ya kuja hapa, tulikuwa na CS Kindiki. Na kuna mambo ambayo tunapanga, mtaona hata vifaa ambazo tutaleta hapa. Kwa hivyo, langu ni kuwaeleza yale yalifanyika ni jambo la uchungu. Tulipoteza former MCA ambaye ni kiongozi. Juzi tulimpoteza maofisa wangu, kwa sababu maofisa wa NPR na wananchi wakawapoteza maisha yao. Ni jambo la uchungu. Lakini kuna jambo ningependa kuwaomba. Kuna jambo ningependa kuwaomba. Nitarudia. Tuko na wazee hapa. Na mnajua huwa tunasema palipo wazee hapaharibiki jambo. Hao wazee kuna mambo mengi tunazungumza. Tutaki tuwe na hasira. Najua kuna uchungu. Kupoteza maisha ni jambo la huzuni sana. Lakini ningependa kuwauliza, tusiwe na mambo ya kutaka what we call retaliating. Haya yalifanyika na sisi twende tufanye kule kwingine. Mtuachie. Tuko na uwezo. Tuko na maofisa ambao wako na training ya kutosha. Tusije tukasema wale walifanya na si kabila ilifanya, si community ilifanya, ni majangili, ni wakora. Tumekubaliana na hawa. Uria twetikanitie na hawa, lazima kuwe na armored vehicle pale Bulu. Ile gari ya kutoa risasi na mizinga kwa hewa. Na hiyo mwenyewe amesema hapa. Pia lazima tuongeze askari pale Ndunguru. Na tutafute GSU ingine pale kunaitwa Mlango Mbaya. Kwa sababu hiyo ndio entry ingine. Na tunatafuta kambi ingine hapa kati ya Machini na huko tunaenda Bulu. Na baria batikurita ngui, nabo tukua tuchinchirwe turitirwe bau batikurita ngui, ku bakwingana bikibiki utheri, utheri watwe bikibiki wekene acio wataondoka. Inspector Koome, nkuruki ni wite ni bacoketie ng'ombe 83 iria ciajukirwe karikene ria mpithukiro, na ni bakuthiatira utiira kinya ingi iciocoka cionthe, na nontu buu nauritie antu ni bathire muthuro na bakari cia andu aya ya maitha, ni batiire maabisa ba borisi bapambane nabo. Tumejua mahali kulikuwa na mwanya, tumeziba. Lakini tafadhali, wakati naongea saa huu na nyinyi, kule kuna mahali hizo ng'ombe zilienda na tayari tumerudisha ng'ombe ngapi, DIG? 80 what? DIG, 80 what? That is 83. 80? 83 zimerudi tayari. Zile zingine zitarudi. Zitarudi zote, hizo ng'ombe zitarudi zote. Tuko kule na teams. Na hao majangili tutawapata. Ni MCA wa Mwathi Henry Thuranira, uria wijikene ya Mutungi ni bauite. Nkuromba kambi ni bwithwe njarwene ya makinya, kenda yumba kuitha loophole iri ariku. Ara ni ara DU. Nio ibwithwe kenda training ikethwe ikiendelea kinya mbabeya bationa utwiyira mbi. Ibukwibua? Bungi nabuo nontu ng'ombe ii nacio ara iraukumire, kwi chibu ikuo, kwi sabu chibu ikuo. O kuu ni kwitwe batucokerie ng'ombe cietu, nontu tula twiti tununu, ibaire ng'ombe cietu. Ukia kwithirwa antu ba KWS ibetaa baekira njou track, na simba yekirwa track, kenda ya urethia atangwa haraka. Kinya ng'ombe cietu thirikari ititwikire track. Ui kuma thaa ii, miaka itiere na wondine ekwa ngatenga milioni 2, 2, 2. Cia nguu iriku? Cia nguu gwikira ng'ombe track. MCA bangi twanjirie ii, mheshimiwa nwe akaturiria tungi na kwa CDF, kenda tweterere totethi twita atia? Tuitethia. Twi tayari ubulinda, ontu butwere kura cienu, na twi tayari ubwa backup yonthe iria ikwendekana. Itukumea kwina thina, inkumea ita rionthe mheshimiwa watwanjira, tuka contribute bia twa contribute, twoe nthaka cietu bwea, kenda bamenya wikaria. Tucokerie mheshimiwa nkatho sana nontu bwa kuoya effort ya kuhakikisha gituo kia Kandumuru gitwire na askari kenda gikona askari na kione GSU. Na nontu bwa gitumi kiu tutasaidika sana. Twiringane turi amwe twone barabara cia guntu kuu iria igukinya rwanda ruu rurithacua ng'ombe. Ngavana na MCA bakugwatanira na MP twite atia? Twibwithie. Nkiripotera Weru TV kuuma Mutuati Igembe North, mbitagwa Marion Karugi.